Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gŏm pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp. Tơdơi mơ̆ng tal pă, Ủy ban châu Âu ngă bruă lăng ĕp Yuan anai kơ tơlơi bruă pơhlăm kơdơ̆ng kơ tơlơi mă bruă hlô ia soh glaĭ, ƀu pơthâo brơi, ƀu kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă ƀơi lŏn ia ta lơ̆m blan 10 thŭn 2023. Hrăm mơ̆ng bruă yap tŏ glông tơlơi gir kơtir kơdơ̆ng kơ tơlơi mă bruă mă hlô ia soh glaĭ kơ Việt Nam, hăng tơlơi pơplih klă mă mơ̆ng tơlơi mă bruă akan kiaŏ tui tơlơi juăt kơ ană plơi, pơplih jing tơlơi mă bruă akan hmâo tơlơi thâo kơčăng. Sa amăng dŭm boh tơlơi, Ủy ban châu Âu kiăng Việt Nam pơkra glaĭ, lĕ ƀu brơi ƀăt tŏ akan klŏm mơta ƀu hmâo. Či laĭ lĕ, ƀăt tŏ akan ƀu đăng kiểm, ƀu čih pơthâo, ƀu hmâo hră pŏk brơi dưi mă bruă, mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Ră anai, abih bang lŏn ia ta hmâo 16000 ƀăt tŏ akan klŏm mơta ƀu hmâo. Hăng kar hăng anih anăm pă hmâo ia rơsĭ, bă kơ tơbiă rai tơhnal anai. Sĭt yua anŭn, tơlơi bruă git gai wai lăng kơjăp kơjin ƀăt tŏ akan mă bruă mă hlô ia, phŭn lĕ ƀăt tŏ akan klŏm mơta ƀu hmâo, hlăk tui hmâo dŏ anih anăm lăng jom biă mă. Rup pơtơ̆ tơdơi anai, amra pơtơ̆ rơđah hloh kơ tơlơi bruă anai. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hrăm. Tring Quảng Ngãi hlăk hmâo 4590 ƀăt tŏ akan. Amăng anŭn, hmâo 1700 ƀăt tŏ akan klŏm mơta ƀu hmâo, ƀu čih pơthâo, ƀu đăng kiểm, hăng ƀu pơjao brơi hră pŏk brơi mă bruă mă hlô ia. Dŭm ƀăt tŏ anai, bă kơ glông mă mơ̆ng 6 met truh pơ glông. Lĕ trŭn amăng tơhnal, ƀăt tŏ mă bruă ƀu hmâo yua, yua anŭn pơdơi mă bruă, ƀăt tŏ ñŭp amăng ia, pơrăm hĭ, ƀôdah pơkrô nao pơ tring gah rơngiao, kă mă glaĭ hră pơar. Ƀăt tŏ mă bruă ƀơi rơngiao tring, amăng lu thŭn, ƀu wơ̆t glaĭ pơ anih anăm. Ƀăt tŏ ngă soh hăng tơlơi pơkŏl pơkă, ƀu kơjăp kơ tơlơi klă hơđong. Yua anŭn, ƀu dưi đăng kiểm. Ƀăt tŏ kă krŏ pơdăp dŭm gơnam lăng sô̆ jơlan rơbat. Yua anŭn, ăt kă dưi pŏk pơjao brơi dŭm hră pơar tôm tač. 8 thŭn hlâo, ană plơi mă hlô ia Ngô Thanh Xuân, hrăm mơ̆ng lu ană plơi mă hlô ia pơkŏn ƀơi plơi ia rơsĭ Phước Thiện, xã Bình Hải, quận Bình Sơn, hmâo ngă hră pơkŏl pơkă hăng tơnŏk mă bruă ngă ƀăt tŏ ƀơi Quảng Nam, đăm ngă ƀăt tŏ prŏng nao mă bruă mă hlô ia. Ƀiădah, lơ̆m ba ƀăt tŏ glaĭ pơ Quảng Ngãi, đăm ngă hră pơar, đăng kiểm, jing chi cục thủy sản laĭ brơi, yua kơ ƀăt tŏ ngă soh hăng tơlơi pơkŏl pơkă, kơđu ƀăt tŏ hăng mai ƀu djơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă, yua anŭn ƀu kơjăp kơ tơlơi klă hơđong, ƀăt tŏ ƀu dưi đăng kiểm, yua anŭn ƀu dưi pơjao brơi hră pŏk brơi tơlơi mă bruă. Lơ̆m ƀing gơmơi ngă, lĕ hrăm ƀing gơmơi lĕ ană plơi, ƀu thâo hluh đơi mơ̆n. Yua anŭn, lơ̆m ƀing gơmơi ngă kiăng ba glaĭ rơkâo hră pơar, jing arăng ƀu brơi ôh, yua kơ ngă soh hăng kỹ thuật. Ƀăt tŏ ƀu dưi pŏk brơi tơlơi mă bruă, yua anŭn, tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng kơ ană plơi ăt pơplư lin tơlơi tơnap tap. Ană plơi ƀu dưi blơi bảo hiểm, ƀu dưi yua tŏ dŭm bruă kơnuă gum djru kơ kơnuk kơna. Cũng làm thủ tục giấy tờ để đăng kiểm, bên chi cục họ không chấp nhận. Ăt ngă hră pơar, đăm đăng kiểm, ƀiădah kơ chi cục arăng ƀu tŭ ư ôh, yua kơ ƀu klă kơjăp, ƀu tŭm tơlơi klă hiam, yua anŭn, arăng ƀu brơi ngă hră pơar brơi ƀing gơmơi. Ƀu pơjao brơi hră pŏk brơi tơlơi mă bruă mă hlô ia. Yua anŭn, ƀing gơmơi ƀu dưi nao pơpă ôh, đăm mă bruă. Kơ dŏ pơ plơi pơ anai, mŭt biă ƀu hmâo mă bruă hơget ôh, ƀu tŭm kơnơ̆ng prăk brơi ƀing ayŏng adơi. Đủ chi phí cho anh em bọn. Pơgah ƀơi tring Phú Yên, yap truh ră anai, anih anăm anai hmâo 1830 ƀăt tŏ akan, glông mă mơ̆ng 6 met truh pơ glông. Amăng anŭn, hmâo giăm 800 ƀăt tŏ akan kă đăng kiểm, đăng ký, pŏk brơi tơlơi mă bruă mă hlô ia. Dŭm ƀăt tŏ anai, kar hăng abih bang lĕ ƀăt tŏ anai, mă bruă ring gah hăng ia rơsĭ, kual tơnŏk ia hơđong. Pơƀut ƀơi dŭm anih anăm kar hăng plơi prŏng Tuy Hòa, kual Tuy An, thị xã Sông Cầu, thị xã Đông Hòa. Hmâo ƀăt tŏ glông 12 met, mă bruă tui hñual, ơi Phạm Ngọc pơthâo brơi. Yua ƀăt tŏ akan blơi găn gao mơ̆ng lu mơnuih, yua anŭn truh ră anai, hră pơar jing rơngiă rơngiăm, ngă tơnap brơi tơlơi bruă čih pơthâo, đăng kiểm, đăm dưi pŏk brơi tơlơi mă bruă mă hlô ia. Ƀing gơmơi blơi glaĭ ƀăt tŏ sô, đăm ƀing gơmơi mă bruă, lơ̆m anŭn, hră pơar arăng rơngiă anai dih, ƀing gơmơi ƀu dưi nao mă bruă pơ ataih, ƀơi anih anăm anai, yua anŭn, ƀing gơmơi ƀu dưi pơglông brơi hrơi mă bruă ôh. Ră anai, ƀăt tŏ akan klŏm mơta ƀu hmâo ƀơi tring Phú Yên, abih bang kar hăng mă bruă ƀơi ring gah ia rơsĭ, kual tơnŏk ia hơđong. Amăng anŭn, dŭm ƀăt tŏ akan, hlâo dih mă bruă mă hlô ia, pơplih jing mă bruă dịch vụ, kiaŏ tui gah klon kơ tơlơi mă bruă rŏng pla hlô ia. Lu ƀăt tŏ blơi glaĭ kơ ană plơi mă hlô ia mơ̆ng anih anăm pơkŏn, ƀu tŭm hră pơar, đăm pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai. Yua anŭn, ƀu dưi hmâo anih apăn bruă kơ kơnuk kơna pơjao brơi hră pŏk brơi mă bruă mă hlô ia. Lu ƀăt tŏ akan hlâo adih hmâo đăng kiểm, đăng ký kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă, ƀiădah găn gao mơ̆ng hrơi mông mă bruă, ană plơi ƀu tŏ tui pơglŏng hrơi mă bruă. Hrŏm mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ră anai kar hăng abih bang ană plơi mă hlô ia, laĭ laĭ ƀăt tŏ anai mă bruă ring gah hăng ia rơsĭ, yua anŭn ƀu lăng yom đơi ôh kơ tơlơi mă bruă tŭm tơlơi pơkŏl pơkă, đah mơ̆ pơjâo brơi hră pŏk brơi mă bruă mă hlô ia. Cái thủ tục là giấy nó phức tạp. Hră pơar ră anai tơnap tap biă mă, lu hră pơar biă mă, tơña mă mŏk blơi mơ̆ng pă, hră pơthâo brơi kơ tơnŏk ngă ƀăt tŏ akan, tŭm hră čar pơdăp, ƀiădah ƀăt tŏ anŭn ƀing ta ngă jĕ, tơnŏk mă bruă ƀu dưi pơglaĭ brơi tŭm tơlơi pơkŏl pơkă anŭn. Ră anai, ană plơi lu phŭn lĕ mă bruă ataih mơ̆ng hăng ia rơsĭ, yua anŭn ră anai ană plơi phŭn lĕ mă bruă jĕ hăng ia rơsĭ, yua anŭn ƀu lăng yom đơi ôh truh pơ tơlơi bruă anŭn. Đa số là gần bờ đi nên là không quan tâm tới chuyện đó. Ƀing gơmơi mă bruă ƀu ngă hră pơar hơgĕt ôh, tơlơi dưi răm ƀing gơmơi gong tŏ pô. Ƀing gơmơi ăt čang rơmang anih anăm gum djru brơi tŭm hră pơar anŭn. Kir kơtir, ăt ngă tŭm hră pơar anŭn. Đah mơ̆ hmâo tơlơi hơgĕt, ƀing gơmơi nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Đơđa hmâo tơlơi dưi răm, jing kơnang mơ̆ng kơnuk kơna anih anăm, bảo hiểm, đah mơ̆ kla glaĭ kơnong prăk, đah mơ̆ su glaĭ tŭm tơlơi hơgĕt ƀing gơmơi rơngiă laih. Bruă ƀăt tŏ akan ƀu dưi čih pơthâo, đăng kiểm, ăt dŏ nao mă bruă mă hlô ia ƀơi ia rơsĭ, ƀu kơnơ̆ng kơ ngă tơnap brơi anih apăn bruă kơ kơnuk kơna amăng tơlơi bruă git gai wai lăng ƀăt tŏ akan. Ƀiădah dŏ ding dơ̆ng lu tơlơi hơyit, ngă răm brơi ƀing ană plơi mă hlô ia, tơdah bưp tơlơi răm ƀơi ia rơsĭ. Mình là tự làm, tự làm. Ƀing gơmơi ngă mă ƀăt tŏ, mă bruă pô. Tơdah hmâo tơlơi dưi răm, jing ƀing gơmơi gong mă pô. Đơđa ƀăt tŏ sŏng ƀing gơmơi ñŭp amăng ia, hơjăn rơbŭ pơčah abih. Thường xuyên tổ chức tuyên truyền. Pơgơ̆r pơblang pơrơđah, ăt kar hăng pơgơ̆r nao hyu wai, lăng ĕp kơjăp kơjĭn tŭm ƀăt tŏ klâo mơta ƀu hmâo ƀơi anih anăm, đah mơ̆ pơluč, hăng pơtrŭn ber tơhnal mă hlô ia soh glaĭ, ƀu kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă. Git gai wai lăng kơjăp kơjĭn tŭm ƀăt tŏ mă bruă, mŭt biă ƀơi bến cảng, hrŏm dơ̆ng pơtrŭn hiăp brơi tŭm khul git gai wai lăng, đah mơ̆ pơgơ̆r nanao, tŭm tal nao hyu wai, đuaĭ hyu ƀơi ia rơsĭ, tŭm tơdron hăng ia rơsĭ, đah mơ̆ pơƀut kah hăng tŭm ƀing mơnuih, kah hăng tŭm ƀăt tŏ klâo mơta ƀu hmâo ƀơi anih anăm ring gah ia rơsĭ kơ plơi prŏng Tuy Hòa. Trên địa bàn biên giới biển của thành phố Tuy Hòa. Ngă tui tơlơi pơtrŭn kơ Thủ tướng Chính phủ gah tơlơi bruă pơtrŭn kơtang git gai wai lăng ƀăt tŏ akan, phŭn lĕ tŭm ƀăt tŏ akan klâo mơta ƀu hmâo, tŭm anih anăm ring gah ia rơsĭ, hlăk ngă bruă lăng ĕp glaĭ, čŏk yap, hăng čĕ anăn, ƀu brơi ƀăt tŏ akan klâo mơta ƀu hmâo mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă mă hlô ia. Yua kơ tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật, ƀăt tŏ nao mă bruă ƀu hmâo hră pơar, lĕ mă bruă soh glaĭ, ngă tơnap brơi tơlơi bruă tŏh glŏm thẻ vàng hlô ia kơ Ủy ban châu Âu. Hiện nay là địa phương nó cũng phối hợp với Ră anai, anih anăm mŭt hrŏm mơ̆ng kơđông biên phòng Sa Kỳ, trạm kiểm soát Cổ Lũy, pơblang pơrơđah, iâu pơtrŭt pơblang brơi kơ ană plơi. Tơdah ƀăt tŏ akan klâo mơta ƀu hmâo, jing ƀu dưi nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Đối với các loại tàu này thì vừa Kah hăng tŭm mơta ƀăt tŏ anai, phrâo rơgao, anih anăm ngă bruă kiaŏ tui tơlơi pơtrŭn kơ plơi prŏng, ăt lăng ĕp glaĭ tŭm ƀăt tŏ akan, hrŏm dơ̆ng mŭt hrŏm mơ̆ng kơđông biên phòng Tuy Hòa, nao truh pơ rĭm sa anŏ ană plơi, pơblang pơtrŭt ană plơi ngă bruă đăng kiểm, čih pơthâo, kiaŏ tui djơ̆ tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật, rơkâo mơ̆ng gah glông tŭm anih apăn bruă git gai wai lăng. Phŭn lĕ, chi cục thủy sản pŏk tơlơi klă biă mă, đah mơ̆ ană plơi đăng kiểm, čih pơthâo, kiaŏ tui djơ̆ tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật. Anih anăm gir kơtir gum djru brơi ană plơi, gir kơtir, đah mơ̆ pơthâo kơñăm brơi, pơthâo pơtep brơi tŭm hră pơar, tŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật, đah mơ̆ ană plơi mŭt nao amăng chi cục thủy sản, đah mơ̆ čih pơthâo glaĭ, kiaŏ tui djơ̆ tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật. Chi cục hải sản đã đăng ký lại theo quy định pháp luật. Ƀu čih pơthâo, đăng kiểm, kiaŏ tui pơjao brơi hră pŏk brơi tơlơi mă bruă mă hlô ia. Truh pơ dŭm rơtuh ƀăt tŏ akan ƀơi Phú Yên lĕ ha sa, hăng dŭm pluh rơbâo ƀăt tŏ akan ƀơi djŏp lŏn ia ta hmâo tơlơi dưi, khŏm dŏ ƀơi hăng ia, yua kơ ƀu tŭm tơlơi klă, đah mơ̆ mŭt hrŏm mă bruă mă hlô ia. Sĭt yua anŭn, lăng yom pơkra glaĭ tŭm tơlơi tơnap tap brơi kơ tŭm ƀăt tŏ akan klâo mơta ƀu hmâo, gum brơi tŭm ƀăt tŏ akan anai tŭm tơlơi klă, đah mơ̆ nao mă bruă mă hlô ia. Hơđong tơlơi mă bruă brơi kơ ană plơi, lĕ tơlơi bruă hlăk hmâo tŭm anih anăm lăng yom biă mă. Là chúng tôi cũng đang coi như Ƀing gơmơi hmâo tŭm hră pơar, mơit nao pơ tŭm anih anăm, đah mơ̆ rơkâo lăng ĕp glaĭ, pơƀut glaĭ, đah mơ̆ mă pioh tŭm anăn djơ̆ klă biă mă, hrŏm dơ̆ng ƀu brơi tơbiă rai thim ƀăt tŏ akan klâo mơta ƀu hmâo. Ăt pơblang brơi kơ ƀing ană plơi hmâo tŭm tơlơi klă, đah mơ̆ tŏ tui, tơdah abih mông pơkă đăng kiểm, abih mông pơkă gah hră pŏk brơi mă bruă, ƀôdah čih pơthâo brơi, dưi pơtô brơi rơđah rơđong, kiaŏ tui rĭm čô mơnuih. Ƀing gơmơi ăt amra gum djru tơpă hiư̆m pă, Đa mơ̆ tañ hmar biă mă, djŏl djŏk biă mă, amuñ biă mă brơi kơ ană plơi. Đa mơ̆ ană plơi amuñ thâo hluh, hăng dưi thâo hluh, hrăm dơ̆ng, pơblang pơrơđah brơi kơ ană plơi thâo krăn kơ tơlơi bruă, yua ƀă tô ƀu tŭm hră pơar, đa mơ̆ nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ, lĕ sa tơlơi mă bruă ngă soh hăng tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật gah hlô ia. Theo quy định của pháp luật. Từ những cái tàu nào mà có đầy đủ giấy tờ hợp pháp. Tŭm ƀă tô akan pă, hmâo tŭm tĕč tŭm hră pơar djơ̆ klă, jing mă dưi mŭt nao, đa mơ̆ ƀă tô akan mŭt nao amăng tŭm kang akan kơ tring git gai wai lăng. Git gai wai lăng ƀơi trạm kiểm soát biên phòng, ƀơi tŭm pă amăng ia rơsĭ, tŭm khul apăn bruă kơ biên phòng, ăt dưi hmâo tring pơjao brơi bruă jao git gai wai lăng kơjăp kơjĭn, tŭm tơlơi mă bruă mă hlô ia. Tŭm tơlơi ngă soh, amra hmâo tŭm khul apăn bruă kơ kơnuk kơna ngă kơđi khĭp khăp tui tơlơi pơkŏl pơkă. Bị các cái lực lượng chức năng xử lý nghiêm theo quy định. Tui ƀuh, tơlơi bruă čih pơthâo, đăng kiểm, hăng pơjao brơi hră pŏk brơi mă bruă mă hlô ia, lĕ tơlơi kiăng biă mă kơ tơlơi mă bruă akan, hmâo tơlơi thâo kơčăng. Ƀiădah anai pŭng kơ lĕ, tơlơi dŏ tơdu kơƀah kơ lŏ nơnăm ring gah ia rơsĭ. Sĭt yua anŭn, pơkơ̆t kơtang tơlơi bruă git gai wai lăng ƀă tô akan, phŭn lĕ, ƀă tô akan klâo mơta ƀu hmâo, lĕ sa amăng tŭm pô tơlơi yom prŏng, đa mơ̆ kơñăm nao truh pơ tơlơi kơñăm, pơđĭ tui tơlơi mă bruă akan kơjăp hơđong. Kiăng tŭm tơlơi bruă pơkra hmâo tơ̆ pơhrăm, hrăm amăng kơjăp kơjĭn, čang rơmang, tŭm anai năm ring gah hăng ia rơsĭ, amra git gai wai lăng hmâo yua ƀă tô akan mă bruă mă hlô ia, kơjăp brơi tŭm ƀă tô nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ klă hơđong, djơ̆ tui tơlơi pơkŏl pơkă, mŭt hrŏm tŏk hlăm thẻ vàng hlô ia kơ Ủy ban châu Âu. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, tŭm thŭn giăm anai, ngành thủy sản ƀơi tŭm anai năm ring gah hăng ia rơsĭ Nam Trung Bộ, hlăk pơklă ƀô̆ mơta hăng lu tơlơi pơlong, mă amăng tơhnal pơplih yŭ ngăn hơjăn pơiă, ô nhiễm môi trường ƀơi kual tơnŏk rŏng, kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă đĭ glông đơi, bruă pơkrŏm hmâo tơlơi ƀu klă hơđong. Sĭt yua anŭn, tơlơi bruă pơjing rai tŭm bôt mŭt hrŏm, hợp tác xã hlô ia, tui lăng lĕ, tơlơi bruă pơkra, gum brơi ană plơi mŭt hrŏm nao rai, mă amăng tơlơi mă bruă, mă yua, rŏng pla, truh pơ pơkrao pơjing, blơi pơkrao gơnam. Mơ̆ng anŭn, gum pơđĭ glông tơlơi klă hiam kơ gơnam pơkrao, pơtrŭt kơtang pran dưi pơjot ƀơi tơnŏk blơi pơkrao. Ƀiădah ră anai, mrô yap hợp tác xã hlô ia, ăt dŏ đơi sĕt đơi, kă djơ̆ găl hăng tơlơi dưi klă hơđăp hmâo kơ tŭm anai năm. Hmâo jơlan hăng ia rơsĭ glông 189 kilômet, tring Phú Yên, lĕ sa amăng tŭm anai năm hmâo lu tơlơi dưi klă, đa mơ̆ pơđĭ tui hlô ia. Ră anai, anai năm anai, hmâo rơbet 110 rơbâo grao rŏng hlô ia. Amăng anŭn, hmâo giăm 100 rơbâo grao rŏng dang hôm. Anŏ yua ba glaĭ kơ hlô ia, rĭm thŭn, tơ̆ rơbeh 14 rơbâo tấn. Tơlơi mă bruă rŏng dang hôm, lĕ tơlơi mă bruă gru grua gun juăt kơ ană plơi ƀơi thị xã Sông Cầu. Rĭm thŭn, anai năm anai, ngă bruă hmâo tơ̆ 1500 truh pơ 2000 tấn. Klơ̆ng hmâo anŏ yua ba glaĭ, mă mơ̆ng 1500 truh pơ 2000 glaĭ prăk. Anai lĕ tơlơi mă bruă phŭn ba glaĭ kơnơ̆ng prăk brơi kơ ană plơi. Ƀiădah, gơnam pơkrao dang hôm, kă tui pơjing anăn pơkrao hrŏm hơbĭt, yua anŭn, anŏ yua ba glaĭ gah krăm gơnam, kă djơ̆ găl hăng tơlơi mă bruă. Đa mơ̆ pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, anăn pơkrao brơi gơnam pơkrao dang hôm Sông Cầu. Kŏ blan 1, thŭn 2023, kŏng pơ ala ană plơi thị xã Sông Cầu, pơsĭt pơjing rai hợp tác xã dịch vụ tổng hợp dang hôm Sông Cầu, đa mơ̆ gum djru brơi ană plơi pơkiăng hơdră mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă, truh pơ tơlơi bruă mă pơkrao, pơđĭ tui tơlơi mă bruă rŏng dang hôm kiaŏ tui jơlan kơjăp hơđong. Rơbeh 15 thŭn rŏng dang hôm ƀơi xã Xuân Phương, ayŏng Đoàn Văn Minh pơthâo brơi. Hlâo adih, bruă blơi pơkrao dang hôm pơkrao añăm, hmâo tơlơi tơnap, yua kơ ah kơnang amăng ƀing mơnuih hyu blơi. Mă mơ̆ng lơ̆m mŭt hrŏm amăng hợp tác xã dang hôm Sông Cầu, dưi hmâo hợp tác xã blơi tŏ abih gơnam, hăng prăk pơkrao klă hơđong, gum brơi ană plơi hơđong pran amăng tơlơi mă bruă. Yap hăng hlâo adih, ƀing gơmơi mŭt amăng hợp tác xã, ƀing gơmơi kiăng tơlơi mă bruă blơi pơkrao gơnam klă hơđong. Tal dua dơ̆ng, ƀing gơmơi huai huĭ, prăk pơkrao klă hơđong hloh. Ăt čang rơmang, tŭm tal apăn bruă, ba glaĭ anŏ yua brơi kơ hợp tác xã, đa mơ̆ hợp tác xã dưi pơjao brơi kơ ană plơi, đa mơ̆ mă bruă rŏng dưi klă hơđong hloh. Mơ̆ng kŏ thŭn 2023 truh ră anai, hợp tác xã dịch vụ tổng hợp dang hôm Sông Cầu hmâo blơi tŏ tơ̆ 200 tấn dang hôm pơkrao añăm. Phŭn lĕ pơkrao nao pơ čar Trung Quốc. Ƀiădah, mă mơ̆ng blan 9 truh ră anai, Trung Quốc pơdơi blơi tŏ dang hôm ƀơ̆ng, bruă thông quan hmâo tơlơi tơnap, ngă brơi tơlơi bruă pơkrao dang hôm nao pơ čar rơngiao, bưp lu lin tơlơi tơnap tap. Hlâo adih kă pơjing rai hợp tác xã, jing ƀing gơmơi ah kơnang găn gao mơ̆ng tŭm công ty pơkŏn, hmâo mă kŏt, đa mơ̆ ƀing gơmơi nao. Dang pơkrao tơnap tap, lĕ anŭn, nao pơ anŭn, arăng brơi glaĭ, djai lu đơi, kơnang mơ̆ng tŭm tal apăn bruă git gai, kơnuk kơna thị xã Sông Cầu pơtô brơi, kiăng hmâo sa jơlan rơbat, đa mơ̆ ƀing gơmơi ngă mă kŏt kơ ƀing gơmơi, brơi kơ hợp tác xã, Đăm ƀing gơmơi pơgrŏ nao kiaŏ tui jơlan chính ngạch nao pơ čar Trung Quốc. Để mình đi lại mua bán chính ngạch qua Trung Quốc. Chúng tôi đang liên kết trong cái chuỗi. Ƀing gơmơi hlăk mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă, ngă hiư̆m pă, đăm hợp tác xã hmâo mă kŏt kơ kual tơnŏk rong pla. Ƀing gơmơi gir kơtir ba tơlơi mă bruă anai, brơi gong abăn bruă git gai wai lăng hợp tác xã, gum brơi hợp tác xã ngă tui djơ̆ tơlơi pơkŏl pơkă kơ pháp luật. Mŭt hrŏm nao rai hăng dôm ngân hàng, gir kơtir gum brơi ană plơi kơ kơnong prăk lơ̆m ană plơi kiăng. Cố gắng giúp cho bà con những cái nguồn vốn khi cần thiết. Tui pơjing rai mă mơ̆ng thŭn 2022, truh ră anai, hợp tác xã cá ngừ công nghệ cao Phú Yên hmâo 15 xã anŏ mŭt hrŏm, mă bruă kiaŏ tui hơdră mŭt hrŏm, mă mơ̆ng mă yua, pioh rơmet, blơi pơgrŏ, pơgrŏ pơjing, truh pơ ba nao pơgrŏ, pơgrŏ nao pơ čar rơngiao gah akan ngừ. Anai lĕ, tơlơi mă bruă hợp tác xã mơ̆ng blung kơ tring Phú Yên, yua tŭ công nghệ cao mŭt nao amăng tơlơi mă bruă mă akan ngừ ia rơsĭ prŏng. Mă mơ̆ng thŭn 2022 truh ră anai, đăm mă bưp lu lin tơlơi tơnap tap, yua kơ tơlơi mă bruă ƀu hmâo yua, pơgrŏ nao pơ čar rơngiao gah akan ngừ hmâo tơlơi trŭn kơtang. Samơ̆ hợp tác xã ăt gir kơtir djă kơjăp tơlơi mă bruă, hăng hmâo tơlơi pơdăp pơdă, pơjing rai khul ƀăt tô prŏng, đăm mă blơi tŭ, hăng pơjao brơi dịch vụ kiaŏ tui tơlơi mă bruă mă akan ƀơi ia rơsĭ, đăm mă pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, brơi tơlơi mă bruă kơ ană plơi mă hlô ia. Định hướng là Tơlơi kơñăm kơ hợp tác xã lĕ, pơƀut glaĭ ană plơi blơi tŭ, pơjao brơi dịch vụ kiaŏ tui tơlơi mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Tơdah mă bruă kơnong ha sa, jing ƀing mơnuih amăng khul ƀu dưi mă bruă ôh, samơ̆ khŏm pơtŭm glaĭ. Hợp tác xã amra mă bruă, hăng amra blơi yua ƀơi ia rơsĭ, blơi glaĭ, hrŏm hăng pơjao brơi dôm dịch vụ ƀơi ia rơsĭ, jing ană plơi mă hlô ia, mă dưi mă bruă klep kơjăp ƀơi ia rơsĭ, hăng pơtrŭn ber kơnong prăk tui yua mă bruă, kơnong prăk tui yua brơi rĭm tal nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ. Lơ̆m ană plơi klep kơjăp ƀơi ia rơsĭ, jing hmâo hrơi mông mă bruă klă hloh, pơtrŭn ber kơnong prăk mă bruă, jing anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mă bruă mă hmâo. Pơgah ƀơi hợp tác xã rong pla hlô ia Ninh Phú, ƀơi thị xã Ninh Hòa, tring Khánh Hòa, mă mơ̆ng lơ̆m pơjing rai mă mơ̆ng thŭn 2019 truh ră anai, hợp tác xã hơdĕč mŭt hrŏm mơ̆ng dôm anih mă bruă blơi pơgrŏ găl ngơ hơen, đăm mă kơjăp kơ ană hlô rong, kơnăm čem brơi dang. Hrŏm dơ̆ng, kơñăm brơi ƀing mơnuih amăng khul rong dang klă hơjă sinh học, ba glaĭ anŏ yua glông gah gram kơnăm. Gah anŏ yua ba glaĭ yap hrŏm, hmâo mă 400 tấn amăng sa thŭn. Lu ƀing mơnuih amăng hợp tác xã hmâo mă kơnong prăk tơ̆ klâo glai prăk amăng 1 hecta. Cái khi mà nuôi riêng lẻ thì mình không có Lơ̆m rong anai hlơi, jing ƀing gơmơi ƀu hmâo lu tơlơi pơthâo brơi. Ƀing gơmơi mă bruă mă, jing amra bưp lu lin tơlơi tơnap tap. Tơnap đăm mă pơkra glaĭ. Lơ̆m mŭt amăng hợp tác xã, jing ƀing ayŏng adơi dŏ hrŏm, pơčrang sai hrŏm, rĭm čô pơčrang sai hrŏm, đăm mă ba rai sa tơlơi bruă pơkra, đăm mă hmâo tơlơi bruă rong, hrŏm mơ̆ng ruah tŏ klă biă mă. Ƀing gơmơi gir pơjing rai anăn pơgrŏ dang, ƀu hmâo kháng sinh, đăm mă ƀing gơmơi pơgrŏ hăng prăk pơgrŏ glông hloh. Mình có thể bán được giá cao hơn. Khi mà thành lập được hợp tác xã thì hợp tác xã được nó quy mô hơn thì các công ty giống trước nhất là Pơjing rai hợp tác xã jing mă bruă prŏng hloh, blung phŭn, dôm công ty gah ană hlô rong amra tui yua brơi ƀing gơmơi klă hloh, dôm công ty gah kơnăm čem ăt tui yua mă bruă hrŏm hăng hợp tác xã, kơnăm ngă pơjing rai djơ̆ găl pơkă, dôm công ty hơr khăp biă mă kơnăm pơgrŏ kơ ƀing gơmơi, yua kơ djơ̆ găl pơkă AFC. Yap hăng lơ̆m ƀing gơmơi mă bruă anai hlơi, jing mă bruă anai, jing arăng ƀu kiăng tui yua mŭt, pơgah hợp tác xã hăng tơlơi mă bruă prŏng, arăng tŭ ư tui yua brơi ƀing gơmơi, tŭ mơ̆ kar hăng kơnăm čem, kĭ tơlơi pơkŏl pơkă gah kơnăm čem hrŏm hăng ƀing gơmơi, đăm mă ƀing gơmơi huai wĭl kơnăm čem brơi dang. Hợp tác xã mŭt hrŏm prŏng hloh, lĕ hrŏm kơ anŏ yua ba glaĭ, kỹ thuật mă bruă khŏm ba glaĭ anŏ yua glông hloh, yap hăng mă bruă anai hlơi. Sản lượng về kỹ thuật làm thì nó phải đạt hiệu quả cao hơn so với làm riêng rẽ. Sĭt nik pơƀuh brơi tơlơi tơbiă rai kơ hợp tác xã, gum brơi ƀing mơnuih amăng khul dưi pơkra glaĭ dôm tơlơi tơnap tap amăng tơlơi bruă ruah tŏ ană hlô rong, kơnăm čem, kỹ thuật mă bruă, tơlơi bruă pơgrŏ brơi kơnăm. Hrŏm dơ̆ng, kơjăp kơ tơlơi klă hơjă kơ kơnăm ƀơ̆ng mơñum, pơtrŭn ber ô nhiễm môi trường. Dôm hợp tác xã rơngiao kơ tơlơi mă bruă mŭt hrŏm mơ̆ng dôm xã anŏ, ăt dŏ lĕ tơnŏk đăm mă pơkŏl pơkă, hợp đồng dịch vụ mă mơ̆ng blung truh pơ luč, truh pơ tơlơi bruă blơi pơgrŏ kơnăm. Hrŏm dơ̆ng, gum brơi dôm xã anŏ ană plơi mă pioh dôm bruă kơnuă kơ kơnuk kơna jing klă rơhao hloh. Diện tích nuôi chúng ta có. Tơnŏk rong kơ ƀing gơmơi hmâo, tơlơi dưi klă ƀing gơmơi hmâo. Ƀiădah sui anai, ƀing ană plơi mă bruă ring gah hăng ia rơsĭ, juăt mă bruă kiaŏ tui pô, ƀu hmâo tơlơi mŭt hrŏm nao rai, ba truh pơ tơlơi kơñăm, lơ̆m mă bruă blơi pơgrŏ hăng djŏp teh čar. Tơdah kơnăm pơgrŏ kơ ƀing ta ƀu dưi pơthâo brơi tơnŏk ngă pơjing rai, ƀu dưi tŭ ư brơi, jing ƀing ta amra tơnap biă mă đăm mă dưi pơjot. Ƀing ta kiăng pơjing rai sa hợp tác xã, Đa mơ̆ nao mă bruă ƀơi ia rơsĭ, đa mơ̆ mă bruă hrŏm hơbĭt, gum djru nao rai, mŭt hrŏm ngă pơjing rai tơlơi klă, đa mơ̆ ƀing mơnuih amăng khul mŭt hrŏm tơdruă. Đỡ các thành viên kết nối với nhau. Ƀiădah, đa mơ̆ dôm hợp tác xã mă bruă hlô ia, mă bruă kơjăp hơđong, hăng đĭ tui kar hăng tơlơi čang kiăng, jing ăt dŏ lu lin tơlơi tơnap tap, tơlơi kơƀah tơdu. Yua kơ kar hăng abih bang dôm hợp tác xã, dŏ kơƀah kơ tơlơi thâo juăt amăng tơlơi bruă git gai wai lăng, git gai tơlơi mă bruă, blơi pơgrô. Tơlơi pơmĭn pơđĭ tui tơlơi mă bruă, blơi pơgrô kă kiaŏ tui hơmâo, yap hăng tơlơi đĭ tui kơ tơnŏk blơi pơgrô. Kiaŏ tui pơjao brơi jơlah ia klă hơđong, ƀơi kual tơnŏk rong. Tơnap đa mơ̆ mă pioh dôm kơnong prăk brơi pơčan hmâo tơlơi gum djru. Bây giờ mình muốn nuôi cho Ră anai, ƀing gơmơi kiăng rong brơi ba klă anŏ yua, jing kiăng hmâo jơlah ia klă hơđong. Ană plei mă tui hơđong pran, đa mơ̆ arăng pơjing, arăng rong prŏng hloh, hăng hmâo jơlan rơbat, đa mơ̆ pơgrô nao pơ čar rơngiao. Ră anai, pơjing rai hợp tác xã dŏ mơda đơi, ăt kiăng hmâo dôm tal apăn bruă git gai pơtô brơi, đa mă hrŏm hăng giám đốc, phó giám đốc, kế toán, lăng số, lĕ hrŏm lĕ, yua kơ dôm boh tơlơi, yua anŭn hợp tác xã kă thâo abih, hmâo tơlơi pơtô brơi, pŏk tơlơi klă, gum djru brơi hợp tác xã, kiăng iâu pơtrŭt kơ kơnong prăk gum djru kơ kơnuk kơna, gum djru brơi dôm hợp tác xã, đa mơ̆ hmâo pran pơtrŭt, đa mơ̆ ană plei mă bruă, ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, ƀu hmâo tơlơi wil pơngơ̆t. Hmâo sa tơlơi sĭt nik lĕ, dôm thŭn giăm anai, tơlơi mă bruă, rong pla hlô ia ƀơi dôm tring Nam Trung Bộ đĭ tui kơtang biă mă. Ƀiădah, kơnong kơ tơdơ̆ng glaĭ, ƀơi tơlơi mă bruă kơ rĭm sa anŏ, blơi pơgrô anai hlai, kiaŏ tui jơlan tiểu ngạch. Sĭt yua anŭn, bruă pơjing rai dôm hợp tác xã mă bruă hlô ia, đa mơ̆ pơjing rai anăn pơgrô, amra gum klă biă mă, brơi kơ ană plei mă bruă, pơgrô pơjing, hăng pŏk rai tơlơi tui klă, đa mơ̆ blơi pơgrô hlô ia găn gao jơlan chính ngạch. Sĭt nik pơƀuh brơi, găn gao mơ̆ng ngă bruă, pơdah pơdah glaĭ tơlơi mă bruă hlô ia. Dôm hợp tác xã, pŭt mŭt hrŏm, hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, mŭt hrŏm pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, kơ tơlơi bruă rong pla, mă yua hlô ia. Ƀiădah, đa mơ̆ pơđĭ tui kơjăp hơđong, dôm hợp tác xã kiăng hmâo tơlơi kơñăm, gum djru kơ dôm anih apăn bruă gun juăt. Phối hợp với lại các ngành để tham mưu cho Ủy ban Liên minh hợp tác xã ăt mŭt hrŏm mơ̆ng dôm anih apăn bruă, đa mơ̆ gum ñăp ña brơi kông pơala ană plei tring, ba rai dôm tơlơi pơtrŭn, bruă kơnuă, đa mơ̆ pŏk tơlơi klă, gum djru brơi dôm hợp tác xã, tơm hô, gum djru kơnong prăk, brơi tơlơi bruă pơjing phrâo gah hợp tác xã, gum djru kơnong prăk, brơi kơ tơlơi bruă pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă blơi pơgrô gơnam, pŏk tơlơi klă, kơ tơlơi bruă pơgrô gơnam brơi hợp tác xã, pơtô pơtep, pơblang pơrơđah, pơđĭ glông tơlơi tơnăm tui, hrŏm dơ̆ng, gum djru kơnong prăk, đa mơ̆ pơjing rai tơlơi mă bruă mŭt hrŏm, amăng tơlơi bruă blơi pơgrô, ăt kar amăng tơlơi mă bruă blơi pơgrô. Cũng như trong cái việc sản xuất kinh doanh. Trong cái lĩnh vực thủy sản thì rất lớn, mà tiềm lực hợp tác xã thì có giới hạn. Ƀing gơmơi amra gum brơi hợp tác xã pơgơ̆r tơlơi bruă git gai wai lăng hợp tác xã, hlăk rơkâo gah hăng ƀô̆, pơjao brơi tơlơi pơkŏl pơkă, găm rô yap prŏng anai kơ grao rong. Đa mơ̆ ƀing gơmơi, pơƀut pơjao brơi grao rong HDPE, đa mơ̆ klă kơjăp hloh, tui kông tŏ tơlơi tơgră hloh, kơjăp kơ môi trường. Ƀing gơmơi pŏk tơlơi klă, kơ kơnong prăk brơi pơčan, đa mơ̆ ƀing mơnuih amăng khul pơčan. Ƀing gơmơi hlăk gum djru, pơblang pơrơđah, gum djru brơi dôm hợp tác xã, tal sa lĕ, kah hră tŭ ư kơ tơnŏk mă bruă, tŭm tơlơi pơkŏl pơkă kơ tơlơi klă hơjă kơ gơnam ƀơ̆ng mơñum. Tal dua dơ̆ng lĕ, iâu pơtrŭt gum brơi hợp tác xã, čih rơkâo mă kot, lĕ gơnam pơgrô kơ ƀing ta, amra tui nao kiaŏ tui jơlan chính ngạch. Tui su dôm anih mă bruă blơi pơgrô prŏng, tŭm pran kơtang, đa mơ̆ mŭt hrŏm mơ̆ng dôm sa anŏ rong. Ƀing ta amra pơjing rai sa tơlơi mă bruă mŭt hrŏm, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă, truh pơ blơi pơgrô. Jing lơ̆m anŭn, hợp tác xã mă bruă mă tui kơjăp hơđong. Các thành viên thấy được cái lợi ích khi tham gia vào hợp Đa mơ̆ tui gum brơi dôm hợp tác xã mă bruă hlô ia hrưn đĭ, đa mơ̆ đĭ tui. Hrŏm mơ̆ng tơlơi hơdơr rơgơi, kơ dôm hợp tác xã, dôm tal apăn bruă, dôm anih apăn bruă, kiăng lăng yom, hmâo dôm bruă kơnuă, dôm tơlơi pơtrŭn, hmâo tơlơi gum djru sĭt nik, gum brơi hợp tác xã pơđĭ glông tơlơi tui git gai wai lăng, hăng tơlơi mă bruă, gum djru brơi ană hlô rong, gơnam pơtăm, pŏk tơlơi klă, đa mơ̆ hợp tác xã mă pioh kơnong prăk brơi pơčan hmâo tơlơi gum djru, pŏk tơlơi klă, pran pơtrŭt, đa mơ̆ hợp tác xã hmâo thim tơlơi klă, đa mơ̆ pŏk prŏng tơlơi mă bruă, pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mă bruă, hăng hmâo tŭm pran pơjot, amăng tơlơi mă bruă blơi pơgrô, hrŏm mơ̆ng tơlơi bruă mŭt hrŏm blơi pơgrô hăng djŏp dêh čar.